M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu ndi chikondi cha Mulungu ndiponso chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale nanu nonse. Maulemu onse aperekedwa kale m'tchalichi muno komanso mwa njira yapadera. Tipereke ulemu kwa abambo mfumu apalishino bambo Innocent Ntapaonga komanso ansembe akupalishi kuno bambo John Chibweza komanso bambo Kaderera ndiponso ansembe bambo John Tawale amene limodzi pa sembe ino ya misa. Komanso maulemu ena onse akhale m'malo mwake monga mmene atipatsira kale. Abale okondeka, nali tsiku la mtengo wapatali limene Ambuye atipatsa. Ife tonse tasonkhana ngati banja la dinare yathu poyamba ngati bungwe la amayi kupanga chaka lero chikondolo chachikulu cha Amayi Mariya, amayi athu. Amayi Mariya monga tonse timadziwira kuti iwowa ndi amayi ampingo, amayi otikonda, otisunga, otisamala, otinenera kwa Mulungu. Mutu wathu wa tsiku la lero tisinkhasinkha za amayi kutengapo mbali komanso kusulidwa mu mpingo oyendera limodzi. Akuti kusamalira dziko lathu ndi chilengedwe pakuonanso mavuto ngati vuto la kusowa chakudya chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Ndiyeno mutu umenewu ndi umene tikugawana kusinkhasinkha pa tsiku la lero. Mwapakati pa zonse timuthokoze Mulungu chifukwa cha mphatso ya moyo wathu, mphatso ya chikhulupiriro, chikondi, chiyembekezo, mphatso ya mpingo wa ekleziya komanso gulu lathu ngati amayi achikatolika mu mpingo mmenemu. Kuti Ambuye alandire mapemphero athu tikuzindikira kuti ndife anthu ochimwa, ndife anthu olephera m'njira zosiyanasiyana. Teni poyamba tapempha machimo athu kuti tipereke nsembeyi moyenera. Ndikululira Mulungu wamphamvu zonse ndi nomwe abale kuti ndachimwa kwambiri pakuganiza, pakulankhula, pakuchita zoyipa, kusachita zoyenera. Ndachimwa kwambiri. Chifukwa chake kupempha Maria Vigorona
anjelo toera usi ndinu muyang'ana kuti mutipempherere kwa Ambuye Mulungu wathu. Mulungu wa mphamvu zonse atichitire chisoni, afafanize machimo athu ndi kutifikitsa ku moyo osatha. Ambuye mutichitire chisoni, Ambuye mutichitire chisoni, Ambuye mutichitire, Ambuye mutichitire, Ambuye mutichitire, Ambuye mutichitire chisoni, Ambuye mutichitire. Yesu Kristu mutichitire chisoni, Kristu mutichitire chisoni, Kristu mutichitire, Kristu mutichitire, Kristu mutichitire, Kristu mutichitire chisoni, Kristu mutichitire. Ambuye mutichitire chisoni, Ambuye mutichitire chisoni, Ambuye mutichitire, Ambuye mutichitire, Ambuye mutichitire, Ambuye mutichitire chisoni, Ambuye mutichitire. Ulimu kwa Mulungu kumwamba mwamba, ulimu kwa Mulungu kumwamba, ndipo pasimano tendelekwa, akufuna kwa bwino. Ulimu kwa Mulungu kumwamba mwamba, Tikutamandani tikuyamikani, tikupembedzani tikulemekedzani, tikuthokozani chifukwa cha ulemu wanu wa ukulu. Ambuye Mulungu mfumu yakumwamba, Mulungu Atate amphamvu zonse. Ulemu kwa Mulungu kumwamba mwamba,
Tipemphere. Mulungu wa mphamvu zonse ndi wamuyaya, mudakweza mulemero wakumwamba Virigo Mariya, amayi a mwana wanu ali ndi thupi lake lomwe. Tikupemphani mutipatse mtima ofunafuna zinthu zakumwamba, kuti nafenso tikalandire ulemerero wake omwewo, mwa mwana wanu Yesu Khristu Ambuye ndi Mulungu wathu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Mkazi ovala dzuwa amene Yohane adamuona ngati kutulo akufanizira ekleziya amene adaona mazunzo akulu pa chiyambi chake. Akufaniziranso Mayi Mariya amene ali chitsanzo cha mpingo wa Mulungu. Mawu a m'buku la Chivumbulutso. Pamenepo mudatsekuka nyumba ya Mulungu kumwamba. Pambuyo pake kudaoneka chizindikiro chachikulu kuthambo. Mayi atavala dzuwa, mapazi ake ataponda pa mwezi. Pamutu pake pali chisoti cha ufumu cha nyenyezi 12. Mayiyo anali ndi pathupi, ndipo pa nthawi yochira adalira nako mokuwa kupweteka kwa kubala. Kudaonekanso chizindikiro china kuthambo, chinjoka chachikulu chofiira, cha mitu 7 ndi nyanga 10, pamutu uliwonse chitavala chisoti cha ufumu. Ndi mchira wake chidakokolola chimodzi mwa zigawo zitatu za nyenyezi zakuthambo, nkuzigwetsa pa dziko lapansi. Chinjokacho chidadzayimirira pamaso pa mayi uja amene anali pafupi kubala mwana, kuti akangobadwa mwanayo chimudye. Mayiyo adabala mwana wamwamuna, woyenera kudzalamulira anthu a mitundu yonse ndi ndodo yachitsulo. Mwanayo adalandidwa kumanja kwa mayi wake, kupita naye kwa Mulungu ndi kumpando wake wachifumu. Apo mayi uja adathawira ku chipululu, kumeneko Mulungu adakonzeratu malo ake. Pamenepo ndidamva mawu amphamvu kumwamba akunena kuti, tsopano Mulungu wathu watipulumutsa, waonetsa mphamvu zake ndi ufumu wake. Tsopano wodzozedwa uja waonetsa ulamuliro wake. Mawu a Ambuye. Kutoka
Yesu pakufa adagonjetsa imfa, nauka kwa kufa. Pomwepo adatipatsa chikhulupiriro chakuti ifenso anthu ake tidzauka ndi kulandira ulemerero m'matupi athu omwe. Mawu achiwiri. Mawu a nkalata yoyamba ya Paulo oyera kwa Akorinto. Abale, Khristu adauka ndithu kwa kufa. Pakati pa onse amene adafa, ndiye oyamba kuuka. Pakuti monga imfa idadza pansi pano kudzera mwa munthu wina, momwemonso kuuka kwa kufa kudadza kudzera mwa munthu wina. Monga anthu onse amamwalira chifukwa ndi ana a Adamu, momwemonso anthu onse adzauka chifukwa cholumikizana ndi Khristu. Ndipo pambuyo pake, koma aliyense adzauka pa nthawi yake. Oyambirira ndi Khristu, ndipo pambuyo pake, pamene Khristuyo adzabwera, nawonso amene ali ake adzauka. Pamenepo chimaliziro chidzafika. Khristu atathetsa ufumu wonse, ulamuliro wonse ndi mphamvu zonse, adzapereka ufumu uja kwa Mulungu Atate. Paja Khristu ayenera kulamulira atagonjetsa adani ake onse. Mdani wotsiriza kunthetsa mphamvu ndiye imfa. Malembotu akuti Mulungu adagonjetsera zinthu zonse. Koma ndidzawaukitsa kuti amene akuti zinthu zonse sakuphatikizapo ndi Mulungu yemwe, amene adagonjetsa Khristu zinthu zonse. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a mumthenga wabwino monga adalembera Luka oyera. Masiku amenewo Mariya adanyamuka napita mofulumira ku dera la mapiri kumudzi wena wa ku Yudeya. Adakalowa mnyumba ya Zakariya nalonjera Elizabeti. Pamene Elizabeti adamva malonje a Mariya, mwana adayamba kutakataka
m'mimba mwake. Elizabeti adadzazidwa ndi Mzimu Woyera ndipo adalankhula mokweza mawu kuti, ndinu odala kopambana akazi ena onse, ngodalanso mwana wanu. Ine ndine yani kuti inu, mayi wa mbuye wanga, mudzandiyendere? Chifukwatu pamene ndidamva malonje anu, mwana anayamba kutakataka ndi chimwemwe m'mimba mwanga. Ndinu odala chifukwa mudakhulupirira kuti zimene Ambuye adakuwuzani zidzachitikadi. Pamenepo Mariya adati, mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukondwera mwa Mulungu mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibado yonse adzanditcha odala, pakuti Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake loyera. Amawachitira chifundo anthu a mibado ndi mibado amene amamlemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake, wabalalitsa anthu a mtima onyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo ya chimfumu, anthu wamba nkuwakweza. Anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino, anthu olemera nkuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake a Israeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Mariya atakhala ndi Elizabeti ngati miyezi 3, adabwerera kwawo. Mthenga wa Ambuye. Abale okondeka mwa Ambuye, ndizoonadi kuti lero ndi tsiku lalikulu la chikondwerero. Tasonkhana ndi chimwemwe, tilosangalala, ndiponso zonse zikuoneka kuti ndi zabwino lomwe. Ndinaona kuti mmene timalowa ife mtchalichi muno, mmene ndimaona mtchalichi muno mukuonekera, ndimaonanso mmene azimayi mwatchenera, mwavalira bwino, ndi zonse mmene zikuoneka muno. Mawu anga nala kuti ndi bwino kuti tili pano, kuti ndi bwino kuti tsiku la lero tasonkhana ndipo kuti tili pano. Sichoncho nanga mawu akulu amene ophunzira Ambuye Yesu atawatenga kukaonetsa ulemerero pa phiri, atachitira umboni ulemerero wa Ambuye Yesu atadzauka kwa akufa. Iwo ataona zabwino zija anena kuti ndi bwino kuti tili pano. Ndipo ndikukhala kuti aliyense muno pamene akupanga regret kuti tili muno, ndikudziwa kuti aliyense akukondwa kuti ndi bwino kuti tili muno. Sichoncho nanga? Masiku apitawo ndinawapempha azimayi amene amatsogolera gulu lathu lino kuti andipatse mutu kapena kuti theme ya kusonkhana kwathu kwa tsiku la lero, kuti ndiyesere pang'ono kusinkhasinkha za mutu umenewo pamodzi ndi inuyo pa nthawi ino. Ndipo mutuwo ndi wautali, umandivuta kumvetsa, koma ndinawupanga summarize, ndinawuchepetsa. Ndenu umene ndawuchepetsamo muone ngati ukugwirana ndi mmene inuyo mukufunira. Mutu ukunena kuti amayi kutenga nawo mbali komanso kusulidwa mu mpingo oyendera limodzi.
ndi kusamalira dziko lathu ndi chilengedwe, ndi vuto la kusowa zakudya kamba kwa kusintha kwa nyengo. Nimaona kuti pali nkhani zambiri pamenepa, ndene ndausintha motere ndiye muone ngati kugwirizana. Ine ndinaona kuti ifeyo amayi tipange dziko lapansi kukhala malo abwino okhalamo, ndipo tikoze dziko lapansi lino kuti likhale ngati dziko lakumwamba. We should build heaven on earth. Ndiyo samale yanga ya thimu imene ili panoyi, ndipo ndikudziwa kuti mwina ndi mwine khoza kukhudzana ndithu. Tikhale kuwala. Tonse tikudziwa kuti nthawi ikusintha, moyo ukusintha, ndipo zinthu zidamasintha chilichonse chimeneso kusinthaso. Mayi wa chikatolika wa mzaka 20 zapitaso sangakhalenso yemweyo lero yayi, siyonchulanga. Moyo mmene unalili ndi mpingo kapena mabanja kapena dziko zaka 20 zapitazo, masiku ano ndiye kuti zasintha. Ndiye kuti mayi wa chikatolika tsiku la lero, nthawi ino, ayenera kusintha ndi nthawi, ayenera kusintha ndi nyengo. Ndipo amanena kuti ngati ifeyo sitivomera kusintha, kusinthako kudzatisintha ifeyo. Ndiye tavomera change kuti tisinthe ifeyo, ndiye kuti mavuto adzabwera. Poyamba ifeyo tipange control change, tivomere kusintha, ndipo tikhala anthu osinthika moyo wathu. Abale okondeka, mayi wa chikatolika wa nthawi ino ndi ndani? Ndipo kukhala mayi wa katolika ndiye kuti chiyani? Kodi mayi wa katolika akusiyana bwanji ndi amayi ena osakhala akatolika? Ndikukhala kuti kungovala salu mwavaliramo ndikudziwa kuti mutamayenda, kaya kuchoka ku Don Bosco, kaya muchoka ku Kawale, kaya muchoka ku St. Philip, kaya ndi ku Chilinde, kaya muchoka mwa Abiwi umu, anthu atakuonani akudziwa kuti awo ndi amayi achikatolika. Kwa munthu sangakhale mayi wachikatolika chifukwa chamene akuonekera. Timvetsana zimenezo ledi? Mayi wachikatolika sangakhale mayi wachikatolika chifukwa cha maonekedwe. Kwa munthu amayenda ukuku anthu mukubwera kuno, anthu amadziwa kuti azimayi awa ndi amayi akatolika. Ndiyeno mayi wa katolika ndi ndani? Akusiyana bwanji ndi amayi ena osakhala akatolika? Kodi mwa mayi wa chikatolika muli chiyani? Kapena Mulungu adayika chiyani mwa mayi wa chikatolika? Zaulere zili mwa mayi wa chikatolika ndi zitizo, kaya ni madalitso ali mwa mayi wa katolika ndi otiwo. Nufunanso kufusaso lina, kodi mayi wa katolika amapezeka kuti? Ndikuti ngapeze mayi wa katolika, tikampeza mbanja mayi wa chikatolika, tikampeza kumalonda ku business mayi wa chikatolika, tikampeza muna kuntchito zolembedwa kaya ndi boma mayi wa chikatolika, tikampeza mayi wa chikatolika akupanga ndale akapezeka kumeneko ndi malo osiyanasiyana. Ndiye n'chifukwa chake mayi wa chikatolika ameneyi wa nthawi ino ayenera kuti akhale mboni, apange dziko lapansi pano kukhala malo abwino okhalamo. Ndipo pamutu omwewu tikukamba za kusulidwa. Poyamba chabwino, mayi wa katolika adabatizidwa, amalandira masakramenti ali mu mpingo wa eklesia. Ndipo kubatizidwa, kukhala mkhristu, kumaonetsa udindo wake, kumapangitsa munthu kukhala mayi wa katolika. Ndipo tikukamba za nkhani ya kusulidwa mu mpingo woyendera limodzi. Timati mpingo ndife tonse, mpingo si munthu mmodzi, ndipo tonse pano ndife mpingo pamodzi. Ndipo n'chifukwa tikambanso zakuti timenera kuyendera limodzi. Thimu yathuyo ndi yabwino kwambiri, ndipo sikusiyana zimene Archdiocese ya Lilongwe imafotokoza kuti munthu amene ayenda yekha ndiye kuti sankakafike ayi
ndipo cholinga cha munthu aliyense kumene ndiyekha ndiye kuti zinthu sizingayende ayi. Tanena kale kuti nthawi kusintha, ndipo ife ngati mpingo, ngati amayi achikatolika, tikuyenera kuti tiziyendera limodzi mu mpingo umenewu. Ndipo tukamba nkhani ya kusulidwa mu mpingonso umenewu, mayi wachikatolika ayende ni mpingo wakatolikawo. Kodi mpingo ukuphunzitsa chiyani? Kodi mpingo ukuti udindo wathu ndi uti? Kodi mpingo ukufuna chiyani? Tiona kuti ife amayi achikatolika tinotenga mbali pa zimenezo. Chinthu chofunika mayi wakatolika aziukonda mpingo wake, azikonda kutumikira mu mpingomo, ndiponso mpingowo aziunyadira. Alipo ena saunyadira mpingono, azimayi timaunyadira mpingono. Ena ndimamva kuti mwachoka mwapita sokwina mwausiya mpingo uno, ndeti mada kuti koma amaunyadira mpingowo. Mpingo kunyadira kumauthandiza. Tidzamva kuti pa nthawi ya Ambuye Yesu analipo azimayi, Mariya wa ku Magadala, Mariya wina m'bale wa Kleopa, zina amachita azimayi amenewa. Ngakhale sanali ophunzira Ambuye Yesu, koma amaukonda mpingo, amakonda ntchito imene Ambuye Yesu amagwira ndi ophunziraja. Zina amachita amatsagana nawo, amathandiza, kumawathandiza ophunziraja ndi chuma chawo azimayi amenewa, ndi mapemphero awo, ndi zimene anali nazo. Ndipo kuchokera kalekale azimayi adatenga mbali mu mpingo kuonetsa kuti mpingo zipita patsogolo, kuthandiza mpingo ndi zimene iwo ali ndi zimene iwo ali nazo. N'chifukwa chake ife tonse tena kuti tena kuzindikira zimenezi. Ndipo ife amayi temakamba za mpingo wathu wa eklesia, poyamba uno ni mpingo wapamalo ponse, ndi mpingo ofumira kwa apostoli, ndi mpingo oyera, ndipo mpingo uno ndi umodzi. Tena kumauvetsa mpingo wathu kuti mpingo umene ife tikuutumikirawo, tikuukondawo, tikutchedwa kuti amayi achikatolikawo ndi mpingo wanji? Mpingo ndi oyera, mpingo ndi umodzi. Kuti pakati pathu timaonetsa umodzi umenewu, kuti pakati pathu pali umodzi. Nthawi zina pamakhala zinthu zambirimbiri zimasooneza umodzi pakati pathu. Alipo azimayi ena pakati pathupa mwina ndi ankhanza, ena alipo ankhanza mwina, ena mwina alipo amijedu, amayi ena alipo amijedu, ena ofuna ena zoyipa amakatha kukhalaponso. Sindidavya ayi koma nkhawa kuti mwina palibe pakati panupa, koma ndimadziwa kuti amatha kukhalapo. Enanso amakhalapo okangana na zawo olimbira na maudindo. Ena amakhalapo mwina ofuna kuti iyayi izinkadachita ndine awagwe pasi. Zimatotheka zimenezi. Koma tikukumbutsidwa kuti umodzi wa mpingo, umodzi wa gulu lathu ndiofunikira. Ndipo mpingo munomu, mpingo unowu ndiothandizana pochita zora, mundiyankhe pochita zorani? Pochita zabwino. Alipo ena amathandizana pochita zoyipa mu mpingo omwemo, ndi amaona ngati kuti zinthu ziwayendera, koma imakhala kuti nthawi la 40 sidawatani sidakwanire yayi. Chifukwa muno mpingo unowu siwothandizana pochita zoyipa, ni mpingo othandizana pochita zabwino. Muradzaona anthu akuthandizana pochita zoyipa, akuona ngati zinthu zikuwayendera, ndipo amenewo akhala pang'ono kuti zinthu zisayendere yayi. Ndi ifeyo tinakumbutsidwa zimenezi. Ndi mpingo umene aliyense amene kuti apezemo chipulumutso, oyera amayanjana, ochimwa amamasulidwa ku zochimwa zawo, ndipo anthu akufuna kwabwino amapeza chipulumutso. Ndi cholinga cha ife tonse ndi chipulumutso chimenechi kuti chikhalepo pakati pathu. Ife amayi mutu wathu omwewu tukamba za kusulidwa. Monga tanena kale kuti ndikusintha kwa nthawi, ndikusintha kwa zinthu, kusulidwa ndikofunikira. Mayi aliyense ayenera kumadziona, kuona kuti ineyo ndili ndi luso lotani pa moyo wanga, kuti ndithandize banja langa ndikusowekera luso lapadera, kuti ndithandize mpingo ndikusowekera luso lapadera.
ndigwire bwino ntchito, kaya ndi mboma, kaya ndi zandale, kaya ndi kuti, kaya ndi mabizinesi awa, tifunika luso lapadera. Mukamba za kusulidwa, Aroma ali ndi mawu amanena kuti munthu sangapereke zimene alibe. You can't give what you don't have. Komanso munthu sunganene kuti ine ndimadziwa zonse iyayi. Amachikatolika mwina alipo ena kusonga kuti ndimadziwa zonse. Palibe munthu amene amadziwa zonse. Palibe munthu wa zeru zonse ayi. Ndimabwera nkhani ya kusulidwa imene ikukambidwa mu mpingo nthawi ino. Kuti pakusulidwa tipatsidwe zeru zatsopano, tipatsidwe masikilu atsopano, komanso kuti tikhale ndi zotiyenera zonse kuti titumikire Mulungu bwino, komanso tipitse patsogolo moyo wathu. Amayi achikatolika azikhala ndi masomphenya. Timanena kuti kukhala ndi masomphenya ndikukhala kuti inu agulu amayi makhala ndi strategic plan, kuti kodi kumaona kuti kodi gulu lathuli lili pati, kodi tachoka kuti, kodi pano tikuchita chani, kodi kutsogolo tifuna kuti tifike bwanji, ndipo pano tidzafika motani. Masomphenya amenewa ngakhale m'mabanja mwathu ndi zinthu zofunika zimenezi, kumaona moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Kodi banja langa ineyo ngati mwachikatolika lili pati, kodi ndikufuna kuti tichite chiyani m'banja muno, kodi nthawi ikubwera banja langali pa moyo wathupi wa uzimu ndikufuna kuti tidzakhale lili pati. Masomphenya amenewo amene akhoza kubwera pamene pali kusulana pakati pathu. N'chifukwa chake abale okondeka, tikuyamba nkhani ya kusamalira dziko ndi chilengedwe. Dziko lino ndi lathu, silidzakhalanso ni dziko lina, ndi lomwe lino. Tikhoza kulisamalira, tikhoza kuliwononga. Ndipo ifeyo ndi udindo wathu ngati mbumba ya Mulungu, ngati amachikatolika, kuonetsa kuti timange dziko lathu pabwino m'njira zonse zofunikira. Poyamba tikuyamba nkhani ya chilengedwe, kusamalira chilengedwe. Imene nkhani yayikulu pano, ngakhale ku Roma apapa posidwa pompa akhala akukamba zimenezi, ndiponso mpingo pa dziko lapansi ukambanso zimenezi zakusamalira chilengedwe. Mulungu adatilenga ife, adalenga dziko lino, ndipo dziko ni mphatso ya Mulungu. Ndipo ifeyo Mulungu amafuna kuti tikhale omuthandiza kulenga komanso kusamalira zolengedwa zake. Tikhale ma co-creators komanso kumuthandiza kusamalira zolengedwa zakezo. Ndiyeno monga tamva kuti nyengo ikumasintha, nthawi ikusintha, ka zinthu zambiri zikusintha, ndiyenso mavutonso akumabwera. Anthu masiku ano tikukamba za makhalidwe oyipa amene akuononga nyengo ndi chilengedwe cha Mulungu. Mwina anthu masiku ano kudula mitengo mosaganizira. N'chifukwa mpingo ukutipempha, ndipo ndikudziwa amayi mwakhala mukupyala mitengo malo osiyanasiyana. Anthu ena amatentha nkhalango, kamafuna akapheko mbewa, kamafuna kuti akatani kumeneko akadule mitengo, kapena akufuna matabwa, ndipo umaononga zolengedwa za Mulungu. Ena amafuna nkhuni, ena amafuna makala, sodzokera amachikatolika makafunanso makala kumeneko. Koma timaona zimenezi zikuchitika, zimene zikuononga chilengedwe. Ndipo makhalidwe amenewa ndi amene akupemphedwa kuti asiyidwe. Palinso ngakhale chitukuko cha masiku ano, anthu amakamba za kuti masiku ano tikufuna anthu akumanga posepose, kakuli mafactory mudzamva za polluting the environment, kuti nthawi zinanso zimene tikuchita ifeyo ntchito zathu zomwe zionetsa kuti zipangitsa kuti malo asakhale abwino, ndiye kuti mvula mwina mwake simabwera bwino. Alipo ma-expert pati pathu ndidziwa kuti zimenezi amazitsata koposa. Koma mwachidule nkhani ndi imene kuti tiyakusamalira chilengedwe. Mudzamva nkhani ngati kuononga nthaka, kapena kupha nyama zakuthengo, malimidwe oyipa amene amaononga chilengedwe masiku ano. Mbali inanso imenenso ife tikhoza kutengapo mbali, ndikuonetsa kuti mdziko lathu lino mukhale chikondi komanso mtendere. Ndi udindo wa Malawi aliyense, ndi udindo wa azimayi ife tonse, kuti tionetsetse kuti ngati tikufuna kuti pakati pathu pakhale utsogoleri
ukhale utsogoleri wabwino. Mpingo umalimbikitsa ifeyo akhristu ka ifeyo amayi kutenga mbali m'njira zosiyanasiyana, kugwira ntchito zimene mukhoza kugwira m'dziko muno, kaya kutengera nawo mbali pa ndale ndizo mautsogoleri wonse ofunikira. Ndingati tukamba za tsogolo la mayiko, tsogolo la dziko lathu, tizikumbukiranso kuti tsogolo lili m'manja mwathu. Mpingo sutiletsa kutsogolera kapena kuchita nawo zinthu zabwino, kukhala ndi maudindo, koma kuti kumene kuja tikupanga zonse tizipange moyenerera. Mawu athu a tsiku la lero, Ambuye Yesu amakamba za kudzipanga declare publicly, amatcha kuti public declaration, kuti ndife aka Yesu Khristu. Akuti munthu amene sadzionetsa pakati pa anthu kuti ndi wake wa Ambuye Yesu, Ambuye Yesu munthu ameneyo adzamukana. Koma adzamukana liti? Pamaso pa ndani? Pamaso pa ndani? Pa njero. Ngati munapita kutchalichi tsiku la lero, mawu ake ndi amene wawa. Mawa. Munthu amene akana Ambuye Yesu pamaso pa anthu, Ambuye Yesu adzamukananso pamaso pa anjelo a Mulungu kumwamba. Yekhayo amene pa moyo wake wa tsiku ndi tsiku amapanga declare moyo wake, ntchito zake, mzochita zake, mzofuna zake, kuti ine ndine wa Ambuye Yesu, ndi amene Ambuye Yesu pamaso pa Atate akumwamba, pamaso pa anjelo adzene kuti ameneyu ndi wanga. Ndi amaifa achikatolika tikumbukire kuti tini zambiri zoyenera kuchita komanso kukwaniritsa mmoyo wathu. Ndipo nkhani yayikulu ndi yakuti tisaope, pakati pathu pali Nkhoswe yayikulu. Ndani? Amayi Mariya. Amayi Mariya, amayi athu, amayi ampingo, amayi a Mulungu, ndipo iwo amatipempherera, amatikonda, amakhala pakati pathu. Ndipo tidawapempha amayi Mariya, amatipempherera kwa Mulungu, ngakhalenso kwa mwana wawo Yesu Khristu. Moyo wa amayi wachikatolika ukhale wa zipatso zabwino. Pamene pali zowawa, amayi wachikatolika abweretsepo zabwino. Pamene pali mdima, amayi wachikatolika abweretsepo cha. Pamene pali mdima pakhale cha, pakhale kuwala. Pamene pali kukangana, amayi wachikatolika abweretsepo cha, abweretsepo chani? Mtendere. Pamene pali chipwirikiti, amayi wachikatolika abweretsepo cha, abweretsepo chani? Ena mabweretsa chipwirikiti. Pali chipwirikiti abweretsepo chani amayi wachikatolika? Pamene pali kukayikira, amayi wachikatolika abweretsepo cha, abweretsepo cha chilungamo, chikhulupiriro, abweretsepo chiyembekezo. Pali kusavana ndizo. Tikatero ndiye kuti tikhala kuwala kwa dziko lapansi, komanso timanga dziko lathu lapansi pano likhale heaven, likhale dziko lakumwamba. Ndi udindo wa ife tonse, nzotheka. N'chifukwa chake timasinkhasinkha za mutu wathu umenewu umene tikupangira chaka tsiku la lero, titha kuona kuti m'malo monse ukutipatsa udindo waukulu, ukutipatsa challenge yayikulu. Chinthu chofunika kwambiri ndi chimene chakuti tilipange dziko lapansi pano kukhala labwino, kukhala malo okhalamo abwino. Ndipo moyo umenewu tionetse poyamba m'mabanja athu, moyo wathu tsiku ndi tsiku, mu mpingo, kuntchito kwathu, magulu athu, ndi kwina kulikonse. Ndipo chifukwa cha moyo wathu wabwino, ntchito zathu zabwino zimenezi, ufumu wa Mulungu, wachikondi, wachilungamo, wamtendere ukhazikike pakati pathu. Kwa anthu otere Ambuye Yesu adalonjeza kale kuti adzawalandira mu ufumu wake, adzanena kuti mwana wanga udachita zonse zabwino, ine ndinakondwera nazo zimene unachita, udasunga chikhulupiriro, udagwira ntchito zabwino, nawa malo ako abwino okondwerera, uzisangalala, uzikhala ndi ine nthawi yonse ya moyo wako. M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Yesu, mwana wa
mpingo uwo atandizana ndipo chimwa kama masulidwa ifela kuti tupiliza moyo wosata ulipo ndikujahena odolangira Abale, monga Virgo Maria amatinenera kosalekeza kwa Mulungu, ifenso tiwapempherera anthu onse kuti chimwemwe cha chipulumutso chifikire munthu aliyense. kupempherera atsogoleri a mu mpingo. Tipempherere apapa, aepiskopi, ansembe, ablaza, asisteri, komanso akhristu eni ake amene ali atsogoleri a mpingo mu magawo osiyanasiyana. Makamaka iwo amene angosankhidwa kumene kuti akhale akufunafuna nzeru za Mzimu Woyera kuti umodzi wa utsogoleri wawo umange mpingo wa Ambuye ndi kufikitsa anthu onse ku moyo osatha. Tikukupemphani. Kupempherera mpingo. Atate, tetezani mpingo wanu kuti usatekeseke ndi ziphunzitso zabodza zomwe zili pakati pathu makono ano. Tikukupemphani. kupempherera mliri wa matenda amgonagona komanso cyclone. Tipemphere kuti Ambuye achiritse onse amene akuvutika ndi matenda amgonagona kuti akhale ndi moyo wangwiro ndiponso osadwaladwala pakuwapatsa mphamvu ndipo ateteze dziko lathu ku muliriwu ndi zoopsa zake zonse. Tipempherenso kuti atigwetsere mvula yabwino ndi kuliteteza dziko lathu ku namondwe ndipo kuti achotse mantha ndi nkhawa m'mitima mwathu pamene nyengo ya mvulayi ikuyandikira. Tikukupemphani. Kupempherera dziko. Tikuthokozani Mulungu chifukwa cholenga dziko lakumwamba ndi dziko lapansi pano. Tikukupemphani mutipase mtendere, chikondi, kuti nkhondo, njala ndi matenda zisasokoneze ife ana anu. Mutipase nzeru zotetezera chilengedwe. Tikukupemphani. Kupempherera mayitanidwe. Tipempherere achinyamata onse omwe akumva kuyitanidwa kukhala ansembe, asistere, abrazala komanso ku moyo wa banja. Ambuye, atumizireni Mzimu Woyera uwatsogolere achinyamatawa kuti asabwerere mbuyo koma akhale olimbika kuti zokhumba zawo zikwaniritsidwe, kuti choncho mawu anu afalikire ku dziko lonse lapansi. Tikukupemphani. Kupempherera bungwe lathu la CWA.
tipempherere atsogoleri onse kuti apitirize kutsogolera modzipereka komanso mokhulupirika ndi mosaopa kuti bungwe lathuli liziyenda bwino nthawi zonse. Tikukupemphani. kupempherera mabanja athu. Atate, tikukupemphani kuti mudalitse mabanja athu, mudzetse mtendere, chikondi, kumvana pa mabanja athuwa, kuti nthawi zonse tikhale mabanja omanga umodzi, pakutero tithe kuongolera ana athu kuti akule ndi moyo wa Chikhristu. Tikukupemphani. kupempherera azimayi onse a CWA amene anatisiya mu dinale yathu ino. Ambuye okoma mtima, ilandireni mizimu ya azimayi onse amene anatisiya abungwe lathu la CWA mu dinale yathu ino, ndipo muyikhululukire kuzochimwa zawo pamene anali pansi pano, kuti akathe kuona chiutsiro chosatha ku paradizo kwanu ndi kusa mu mtendere. Amen. Tikukupemphani. Atate, popereka kwa inu mapemphero athuwa, tikutamandani chifukwa cha zazikulu zimene mudamchitira Virgo Maria mwa Yesu Khristu Ambuye athu.
Anakulisa vitu zao ikutia pese chuma chao ikonipada ndiani safila anakulisa mukunda wao
Abale, pempherani kuti nsembe yanga ndi yanu ivomerezedwe kwa Mulungu Atate wamphamvu zonse. Ambuye ayilandire nsembe m'manja mwanu kuti itamande ndi kulemekeza dzina lanu, ndipo ikhale yaphindu kwa ife ndi kwa mpingo wake woyera wonse. Tipemphere. Inu Ambuye lolani kuti nsembe iyi yomwe ndiyosonyeza ulemu wathu ifike kwa inu, ndipo kudzera mwa uneneri wa Virgo Maria odaladala, amayi athu, amayi a Mulungu, amene mudamkweza kumwamba, mitima yathu yake ndi moto wa chikondi chosalekeza chofuna inu. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Ambuye akhale nanu. Kwezani mitima kumwamba. Titokoze Ambuye Mulungu wa athu. Zonadi nkofunika ndikoyenera mtulindo wathu ndipo chipulumutso chathu nthawi zonse ndi pamalo ponse kuti tikuthokozeni Ambuye Atate oyera, Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya, mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Virgo Maria amayi a Mulungu adakwezedwa mwaulemu kumwamba kuti akhale chiyambi ndi chithunzi cha ungwiro umene Eklesia wanu adzakhale nawo, ndi kukhala chizindikiro cha chiyembekezo chotsimikizika ndi chithunzitso kwa mpingo wanu umene uli pa ulendo wake pansi pano. Pakutero inu simudalole kuti thupi lake lonongeke m'manda, kuti pochokera thupi lake lomwelo adaberekanso modabwitsa mwana wanu odzipanga munthu, yemwe ndi mwini wa moyo wonse. Choncho molumikizana ndi nyimbo za magulu anjelo akumwamba, ife pamodzi ndi oyera ndi akumwamba onse tikutamandani ndi chimwemwe, ndipo pamodzi nawo tikuyimba kuti
inu oyeradi Ambuye nkonera ndithu kuti zikondo zanu zonse zikuyamikeni popeza kudzera mwa mwana wanu Ambuye athu Yesu Khristu ndi mphamvu ndiponso ndi ntchito za Mzimu Woyera mapatsa moyo ndi kuyeretsa zonse. Simulekeza kuyitana anthu kuti akhale anu kuti kuyambira mmawa mpaka madzulo apereke nsembe yoyera yotamanda dzina lanu. N'chifukwa chake Ambuye tikupemphani modzichepetsa kuti kudzera mwa Mzimu yemweyo mwa chifundo chanu muziyeretse zopereka izi zomwe tadzatula pamaso panu kuti zisanduke thupi ndi magazi a mwana wanu Ambuye athu Yesu Khristu amadatilamula kuti zikondolera misterizi. Iye yemwe pa usiku umene anakaperekedwa adatenga buledi, adakuthokozani nakutamandani ndi kumnyema nampereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo idyani nonse popeza kuti ili ndi thupi langa lomwe lidzaperekedwa chifukwa cha inu. Chimodzimodzi atatha kudya adatenga chikho adakuthokozaninso nachidalitsa ndi kuchipereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo imwani nonse popeza kuti ichi ndi chikho cha magazi anga, magazi a chipangano chatsopano ndi chosatha, amene adzatsidwa chifukwa cha inu ndi anthu ambiri kuti afafanize machimo. Muzichita izi kuti mundikumbukire. Misteri ya chikhulupiriro. Tikulalika imfa yanu Ambuye ndi kuvomereza kuuka kwanu mpaka mudzabwerenso. Choncho Ambuye, ife pokumbukira masautso otipulumutsa mwana wanu nduka kwake kwa ulemu ndikukwera kwake kumwamba ndipo tikuyembekeza kubwera kwachiwiri tupereka kwa inu nsembe yamoyo ndi yoyera kuti tikuthokozeni. Tikupemphani kuti muyang'ane ndi kuvomera nsembe yopepesera ya mbumba yanu ndipo zindira kankhosa ka nsembe amene ife mudayivomera kuti itiyanjanitse ndi inu. Mulole ife tilandire thupi ndi magazi a mwana wanu, tidzazidwe ndi Mzimu wake woyera ndipo tikhaledi ngati thupi limodzi ndi mzimu umodzi mwa Khristu. Iye yemwe atisandutse nsembe yokomerani nthawi zonse kuti tikandire nawo zokoma zanu limodzi ndi osankhidwa anu, poyamba Virgo Maria wodaladala amayi a Mulungu ndi Yosefu wodala mwamuna wake limodzi ndi apostoli anu wodala ndiponso amalitiri anu olemekezeka ndi oyera anu ena onse amene inu ife timawadalira kuti adzitithandiza pomatinenera kwa inu nthawi zonse. Tikupemphani Ambuye kuti nsembe ino yotiyanjanitsa nanu ithandize dziko lonse lapansi pano kupeza mtendere ndi chipulumutso. Mulimbitse chikhulupiriro ndi chikondi mbumba yanu pa ulendo wake pansi pano, pamodzi ndi mtumiki wanu Francis Papa wathu, George Archiepiscopi wathu, ndi Vincent mthandizi wake, ndi Episcopi ndi ansembe onse ndi anthu onse amene mudawathandiza, amene mudawasanditsa anu. Mverani mwachifundo mapemphero a banja lanu lino lomwe mwafuna kuti lifike pamaso panu pano. Ana anu onse obalalika kumalo konse asonkhanitseni pafupi nanu inu Atate achifundo. Abale athu amene adatisiya ndi onse amene adakomera inu pamene anali kuchoka mmoyo uno, mwachifundo chanu muwalandire mu ufumu wanu, kumeneko nafenso tikuyembekeza utsafika kukalandira ulemerero wanu pa nthawi zosatha mwa Khristu Ambuye athu, amene kudzera mwa Iye inu mumapereka ku dziko lapansi zabwino zanu zonse. Kudzera mwa Iye pamodzi naye mwa Iye inu Mulungu Atate amphamvu zonse limodzi ndi Mzimu Woyera, ulemu wonse ndi ulemerero ndi wanu pa nthawi zosatha. Amen. Amen. Amen.
Ambuye Yesu adatiphunzitsa kupemphera, kumutchula Mulungu kuti Atate athu, tipereke zosowa zathu ndi kupemphera ndi chikhulupiriro, kupemphera pemphero lija Ambuye Yesu adatiphunzitsa. Atate athu muli mmwamba, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. mutipulumutse ife Ambuye kwa zoyipa zonse, ndipo mwa chifundo chanu mutipatse mtendere pa masiku athu ano, kuti ndi chithandizo cha chifundo chanu titetezedwe ku machimo ndi zoopsa zonse, pamene tikudikira mwa chiyembekezo kubwera kwa mpulumutsi wathu Yesu Khristu. Ambuye Yesu Khristu, amene mudauza apostoli anu kuti ndikusiyirani mtendere, ndipo mtendere wanga ndikupatsani, musayang'ane machimo athu koma chikhulupiriro cha mpingo wanu, ndipo mofuna kwanu mupatse mtendere ndi umodzi, inu amene muli ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha. Mtendere wa Ambuye ukhale nanu nthawi zonse. Tipereke mafuna abwino, mafuna mtendere kwa anzathu. Naka kankhosa ka Mulungu, naye amene amachotsa machimo a m'dziko lapansi, ngodala amene ayitanidwa ku phwando la kankhosa. Ambuye sindili woyenera kuti mulowe m'nyumba mwanga, koma munene mawu okha, ndipo mzimu wanga udzachira. Tama ukarisia
Ramadan,
Tipemphere. Inu Ambuye titalandira sakalamenti la chipumsoli, tikupemphani kudzera mwa uneneri wa Virgo Maria odala, amene mudamkweza mwa ulemu kumwamba. Ifenso mutithandize kuti tidzakondwerere ulemu wakuuka kwa akufa mwa Yesu Kristu Ambuye yathu. Maulemu aperekedwa kale, koma ndikanakonda ndikanapereka ulemu kwa adini komanso bambo mfumu. Kuteko ndikuziwa kuti mukuti ka MP kakeko amene wakuti ndimafuna ndingonena kuti ine dzina langa ndi Bertha Mackenzie Ndebele, ndine MP wa ku Balaka West. Ine kuno simulendo pakwathu ndipo mpapa pabiwe apa. Ine ndi mdzukulu wa malemu asaweruzika amene mukuziwa malemu Tamayani Seweruzika. Ndiye ino ndi parish yanganso, ndine nisi wa Mr. Macduff Kabinda. Parish yanga ndi Balaka St. Louis, Montfort, Balaka Parish. Ndikakhala kuno ndimapemphera kukagwa Parish. Ndithokoze chifukwa chondiyitana executive ya dinare pa mkumano uno wa azimayi pa tsiku la lero lokondwerera chaka cha Mayi Maria. Anandiuza 2 weeks ago, then mauza kuti ndiri ku Balaka komabe ine ndi mfiti ya Katolika sindilumpha maliro. Kuteko ndafika lero kuchokera ku Balaka. Then maona ngati tidzakhala ndi nthawi yayitali yoti ticheze ngati azimayi, tiphunzitsane zosiyanasiyana, koma popeza kanthawi ndikochepa, zambiri zayankhulidwa kale kuyambira pamene alalika adini aja ndi onse amene ayankhula kale. Ayankhula zabwino kwa basi, zambiri ndi zimene ndinakonza kuti tiyankhulane. So choncho ndingonena kuti nonse amene mwayankhula ndi kulangiza pano ndagwirizana nanu. Ndimafuna tingopasana mavesi amene ali ndi cholembera ndi pepala, mungolemba mukawerenge. Ndingofuna ndikupaseni zitsanzo za azimayi ochepa amene ali m'Baibulo, amene ifeyo tikamakhala titha kuwagwiritsa ntchito ngati zitsanzo m'machitidwe athu, m'mayankhulidwe athu, m'makhalidwe athu, m'mayendedwe athu. Mzimayi oyambirira amene tingamuyang'ane ndi Eve. Ameneyu titha kukampeza pa Genesis 1 verse 27. Eve. Mzimayi wina amene tingathe kukaphunzira za iye ndi Rebeka. Rebeka timpezanso pa Genesis 24 verse 15. Nkhani yake tikayipeza pamenepo ya Rebeka kuti anapanga chiyani. Nkhani azimayi ena awiri amene amandipasa chidwi aja amene anali azamba nthawi ya Farao, Sifira ndi Puwa. Tikuwadziwa? Tikawerenge amenewa anali azamba amene Farao anawayitana kuti akabwera azimayi achihebri akabereka ana amuna adzipha. Koma azamba amenewa awiri awa sanapenge zimenezo. Ataona zimenezo kuti sizikuchitika, anawayitananso kwa afunsa kuti kodi mmene anakuwuzani zochita? Anakayankha kuti ifeyo azimayi amene amakhala amphamvu zedi, tikafika
tikumapeza abereka kale ndezi kumavuta kuti tiyaphe ana kuti tipha bwanji anawo. Zungotiphunzitsa kuti tisamakhale anthu ankhanza kwa anthu amene asala amtundu wathu, amene asala ampingo wathu, tikhale achikondi kwa wina aliyense. Azimayi amene wawa anali okhulupirira Mulungu, anakana kupanga uchimo mogwirizana ndi Farao. Nafenso tikhale azimayi okana kupanga uchimo mogwirizana ndi anthu ena amene amafuna kutigwiritsa ntchito kuti tipange tchimo. Azimayi timagwiritsidwa ntchito mu njira zosiyanasiyana. Kuli anthu andale timakugwiritsani ntchito kupanga nkhanza zosiyanasiyana. Zimenezo inu ngati Akatolika musamalole. Ali tili m'mabanja alipo azibambo ena amatha kutigwiritsa ntchito kuti tipange nkhanza zosiyanasiyana. Zimenezo ife ngati azimayi Akatolika tisamalole. Palinso mzimayi wina amene tingaphunzire za iye ndi Mere, amene tamusonkhanira pano eti. Kwa Mayi Mariya timaphunzira zambiri zimene ifeyo ngati Akatolika komanso ngati azimayi tingathe kuzigwiritsa ntchito ndi kukhala ndi moyo wangwiro. Mariya anali mzimayi ofatsa. Mariya anali mzimayi wachikondi. Mariya anali mzimayi womvera. Mariya anali mzimayi wakhalidwe. Chifukwa Mariya akanakhala kuti si mzimayi wakhalidwe, pamene anakamuuza Yosefe kuti zikukhala ngati ndachitika mote, akanamukana. Olo Josefe pamene Mulungu anamuuza kuti kamutengebe ngakhale sunakhale naye mala amodzi, chifukwa akanakhala opanda khalidwe akanatapo khapo Ambuye mayazi ine pamene popo mayazi. Koma ife yoti anali wakhalidwe ndi chifukwa chake Joseph sanayankhule zambiri. Ndiye ndimafuna tingouzana kuti ifeyo ngati Akatolika tisamakhala Akatolika tikakhala mkati mwa misa muno, tikabwera kuno kuchalichi kumisa ndiye Mkatolika. Moyo wathu ngati Akatolika tikachoka tikakhala kunja kwa misa timakhala anthu otani. Ndimafuna kuti muzandiyitanenso koma msonkhano wa azimayi okhaokha tizambe mazulo mpaka mamawa mpaka mazulo kuti tizaphunzitsane zambiri. Zambiri ndizichanga ayankhula kalezi ndanena kuti ndagwirizana nazo eti. Ndenanenso nanga ndimaona kuti amayitana aja kuti tizapereke zothandizira. Tizapereke zothandizira msonkhano wa chaka chamawa anakondera. St. Louis, Montfort, Baraka Parish sanayitane. Ndidziyitana ndekha. St. Louis, Baraka, Montfort Parish. Imeneyi nayonso ipereka ndalama yokwana 100,000. Ndimawa amenewa ndikuthokozeni nonse, koma tisanachoke pano. Mariya nayendera mwana wake Elizabeti, nafeso tizenderana. Mariya nayendera mwana wake Elizabeti, ifeso tizenderana. Azimayi mulipo? Azimayi mulipo? Mtima woyera chwe. Pamene aona labo akuipatsa moto uko, ine nifuna niying'alule tsopano. Zikomo kwambiri. Maulemu onse akhale m'malo mwake. Mwapadera tipereke ulemu kwa Honorable George Sulu komanso a guest of honor athu, ulemu wanu adini, ulemu wanunso komanso ena atonse. Mawu amene ine ndili nawo ndi ochepa kwambiri.
m'malo mwa abambo mfumu athu bambo Innocent Ntapaonga ndimafuna ndikulandireni nonse kumwambo umene tili nawo tsiku la lero. Kubwera kwanu mwatilemekeza kuno ku parish ya Mtima Woyera. Pakhomo posafika mlendo pamachititsa manyazi. Ndithokoze chifukwa chakuti titakoza dongosolo inuyo mwakwaniritsa lero mwabwera. Zikomo kwambiri. Kachiwiri ndithokoze kwa tonse amene atenga magawo osiyanasiyana kuti mwambo umenewu utheke, kuyambira akhristu akuno ku Mtima Woyera. Zikomo kwambiri, munayikirapo mtima. Akwaya athu mwatisangalatsa, mwayimba bwino. Zikomo kwambiri. Ndena tonse amene tinatenga nawo magawo osiyanasiyana achipembedzo, othandizira misa, ndena tonse tathokoza kwambiri. Pang'ono chabe mokhudzana ndi mutu wa msonkhano wathu wa chaka chino, kuti ife azimayi tinene kutengapo gawo makamaka pa nkhani yosamalira chilengedwe. Mutuwu tawukhazikitsa, zimene zikutanthauza kuti kuyambira lero kukafikira chaka chamawa mutu umene tikhale tikugwiritsa ntchito ndi umenewu. Ndiye tikamati usamalira chilengedwe tikuyenera tikayambire mu nyumba mwathu, chifukwa titamaganiza zakunja amene amanenera mitengo ndi zina zotero, koma mu nyumba mwathu tikukhala bwanji? Chifukwa mutu umenewu uli ndi nkhope ziwiri. Ukuwulula divine nature ya munthu, umulungu umene uli mu munthu, komanso ukuonetsa umunthu wa munthu. Tikaliwerenga Baibulo Genesis, pamene Mulungu akumulenga munthu sakungomulenga ndi kumutaya, akumpatsa udindo. Muchulukane mulidzaze dziko lapansi ndi kumalilamulira. Kulilamulira kumeneku akupereka mphamvu kwa munthu. Kutanthauza kuti udindo wathu oyamba ife ngati anthu ndi kuyang'anira zimene Mulungu analengazo. Ndiye tikaliona dziko lathu likusintha, vuto si Mulungu ayi, koma ifeyo amene tinapatsidwa mphamvu yoyang'anira zolengedwazo. Ndiye ndi chifukwa chake ngakhale mawu athu aja, mawu athu oyamba aja, mawu amene ali pamwamba aja tikawaone, akunena kuti mayi amene ali mu mawu uja akuyimirira poyambirira mpingo, kenaka akuyimirira amayi Mariya. Ndiye mpingowo ndinuyo ndineyo. Ndiye mpingo umene wena ukhala ndi identity, nature yake, uli ndi zoyenera kuti uzitsatira mpingo. Ndiye tikampeza chaka chino mayi wa Katolika atataya mwana pa njira, timfunse kuti akutsatira nawo mutu omwewu. Tikampeza chaka chino mayi wa Katolika akungodula mitengo mosasamala osabzala ina, timfunse akutsatira nawo mutu omwewu. Tikampeza mayi wa Katolika pa khomo pake alibe nkhuti yotayamo zinyalala dzala, zinyalala kungotaya paliponse, timufunse mutu umene akutsatira ndi omwewu. Ena mfetu ngakhale mtawuni muno tikaone m'malokeshoni mwathu tili ndi mabafa osambiramo, koma sitidakumbire dzenje madzi aja kuti azipita. Akatuluka amakatulukira kumpanda kwa neba, apo ayi amakatulukira mu msewu akungoyenda m'menemo. Ndiye vula ikoyamba kolera akubwera. Tidzifunse mutu umene tikutsatira ndi omwewu kapena tapeza wina wathu. Tikachoka pamenepo tauzidwa pakati pathu pali mafumu. Ni udindo wathu mafumu. Mukalankhula mafumu anthu timamva. Ampingo tili ni gawo lathu, ifeso mafumu gawo lathu. Mmalokeshoni mwathumu anthu timawauza zotani zokhudzana ndi chilengedwe, timawathandiza bwanji. Pamene mpingo ukuchita mbali yake, ifenso ngati adindo mafumu midzi mwathu tili ndi gawo lotikatenge. Ife tidawauza anthu kuti aliyense akhale ndi chimbudzi pa khomo pake akakumba, ndiye kusamala chilengedweko. Tikawauza anthu aliyense akhale ndi mota ya zinyalala akoza zimenezo, ndiye kusamala chilengedweko. Tikawauza anthu asiye kudula mitengo amvera. Ni chifukwa chake tu mmalokeshonimu, malo amene tikapeze mitengo lero lino ni kumanda. Anthu amaopa chanu kadula mtengo kumanda, amaopa inuyo mafumu. Mukalankhula timamva, mutithandize kumeneko.
Tikachoka pamenepo pepani ito akuluakulu ku palamenti kwati maona abwino ma policies tithandizeniso panga ma policies abwino oti athandize kusamalira dziko lathu. Enafe tayendapo tilimo muno ambiri anthu tayendapo mayiko anzathu udula mtengo ni mulandu woopsa kwambiri. Pomwepa pa Zimbabwe apa simukamupeza munthu akudula mtengo mwachisawawa akalowa, ndipo ni zaka 12 ali kundende mulandu wake anadula mtengo. Kuno kwathu timangoseweretsa, koma kulikuluko kuboma akoko muliko akuluakulu athu tatithandizano panga ma policies abwino oti athandize kukoza dziko lathu. Kumeneko ndiyo samala chilengedwe tikunenawo. Ndiye ntchito imeneyi tikuyiyamba lero mpaka na chaka chamawa pamene ife Akhristu akatolika tidzachikeso mutu wina oti tikautsatire. Oyamba ndino azimayi, nalankhula kwambiri twani zocheza ateni koma zoona ine zikoma kwambiri. Ndikufunirani zabwino zonse, chaka chopambana, adini nthawi yanu. Adini asanalankhule timapempha a mtima woyera kuti mwambo wopereka kendo ku Utatu Woyera tipangiretu. Ndeti apempha a mtima woyera apite kumbuyoko kupereka kendo ya chaka cha umayi wa Mayi Mariya. A Utatu Woyera mbwere kutsogolo kuno kudzalandira kendo. Mtima woyera kupereka chaka cha umayi wa Mayi Mariya ku Utatu Woyera. A Utatu Woyera simusangalala tumulandira kwa Mayi Mariya kumeneko. Aupereka kendo kwa charede a Utatu Woyera. Abambo kwapatsira charede kendo ya chaka cha umayi Mariya. Kusangalala tikutayandira ndithu kuti chaka chamawa bwerani kumbalishi kwathu. Ayi zosangalatsa. Zaonetseratu tidalandiridwa ndithu chaka chamawa. Ayi zikomo kwambiri, zikomo tathokoza. Pajate nakale maulemu onse akhale m'malo mwake, ndipo a guest of honor ngakhalenso a MP a George Zulu ena tonsefe maulemudi akhale m'malo mwake. Munthu utamalankhulako omalizira umakhala ngati ulemu wapadera, koma za nzeru zonse amakhala kuti ena alankhula kale. Ndiye mawu amene ndinganenene ndakuti chani? Auti zikomo basi. Poyamba ndifuna kuti ndithokoze
executive ya dinale ino ya bungwe la amayi a chikatolika popanga organize mwambo wa ukulu umenewu. Taombere manja. Kupanga organize anthu kuti tisonkhane ngati mmene tachitiramu si chinthu chapafupi ayi, ndiye kuti anthu ena ake amagwira ntchito nthawi zonse. Ndofuna ndithokoze komiti yawo, ngakhale nemwe ndine mboni, ena ndimalumikizana nawo za chipembedzo kapena za kuyitana anthu ndi zina ndi zina, ndikudziwa kuti onse anali kugwira ntchito yotamandika. Ndithokoze nonse chifukwa cha kubwera kwanu. Aliyense pano amene wabwera wachita chinthu chachikulu kwambiri. Mundilolenso kuthokoza abambo mfumu papalishi pano, bambo Innocent Ntapaonga amene ndi palishi yonse atilandira bwino, ndi bambo John Chibweza komanso bambo Demetrio Kaderera. Taomberenso m'manja amenewa. Ndipo mundilolenso kuthokoza aliyense mwa inu amene watenga mbali pa chipembedzo, monga enanso anena kale, achipembedzo, akwaya, owerenga, otivinira, osungitsa dongosolo ndi aliyense. Ife tikuti ayi ndithu zomwe kwambiri tathokoza. Tathokozanso kuti mwapereka kendulo ku Kawale parish kumeneko, ngakhale sindigwira ntchito kumeneko, koma ndikangoyenda ndi miyendo choka mnyumba mwanga kupita kumeneko ku Kawale, ndimakhala komweko. So zomwe kwambiri chaka chamawa tikakumana ku Kawale monga amene ndaonera pano. Siyoncho nanga chano mkhozo ndiuza kuti ngati ambuye alole, komabe ambuye alola timadziwa kale. Ndimanga amenewa ndikufunira zabwino aliyense mwa inu, tipitirize kukondwera kusangalala, ndipo ndikuthokoza banja lathu la dinale ya mtima woyera chifukwa cha chidwi chathu njira zosiyanasiyana, ndingoti ambuye apitirize kudalitsa nthawi zonse. Zomwe kwambiri zikomo. Tigwade ndikulandira madalitso. Ambuye akhale nanu. Akudalitseni Mulungu wa mphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Pitani bwino ndi mtendere wa Ambuye. Zikomo kwambiri. Apo ndiye pa mtsiriziro pa mwambo wa nsembe ya misa ya chaka cha Mayi Mariya cha Mtima Woyera dinale umene unachitikira ku Mtima Woyera parishi. Amene anatsogolera mwambo wa nsembe ya misa ndi adini a Mtima Woyera dinale Father Augustine Katundu mothandizana ndi Father Innocent Ntapaonga, abambo mfumu a parishi ya Mtima Woyera, komanso abambo John Chibweza, abambo mthandizi a Mtima Woyera Father Demetrio Kaderera, komanso abambo John Tawale aku St. Philip. Mawu oyamba anachokera m'buku la Chivumbulutso mutu 11 ndime ya 19a kudzapitanso pa mutu 12 ndime yoyamba kulekeza 6 kudzamalizira ndi ndime ya 10. Ndipo amene anatiwerengera mawuwa ndi Mayi Rosetta Guwa. Mawu achiwiri anachokera pa 1 Korinto mutu 15 ndime ya 20 kulekezera 27. Ndipo amene anatiwerengera ndi a Juliet Chintengo. Uthenga unachokera pa Luka mutu 1 ndime ya 39 kulekezera 56. Amene anatiwerengera ndi abambo John Chibweza. Amene anatigawira uthenga umenewu ndi bambo Augustine Katundu. Ndipo kwaya imene kuimba chapasipasiyo ndi achikondi kwaya kuchokera ku Mtima Woyera parishi. Pamakina panali mzanga ndi nthokoze kwambiri Matthews Banda komanso Peter Dumayo
amene amathamangathamanga kuti timve zambiri ndi mzanga Tiyamike Chisale, ndipo ndimakupatsirani ndine Caroline Majiga. Pitirizani kumvera mapulogalamu athu pa redio. Ali nafe Ambuye atidalitse tonse.